Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. UTM atulutsa chikalata chimene akutsutsana ndi zimene chikalata china chikuzungulira masamba a mchezo. Pa peji yawo ya UTM iwo alemba kuti mayi Patricia Kaliati achotsedwa Nchipani, koma iwo anenetsa kuti chikalatachi chimene chikuzungulira masamba a mchezo ndi chabodza. Ndipo iwo alemba statement yawo yomwe ili mu chiyankhulo cha Chingerezi, ndipo kalatayi ili motere: Condemning the circulation of fake statement. It has come to my attention that a fake letter purportedly issued in my name is being circulated. This letter clearly designed to mislead the public and divert attention from real issues. Is the work of desperate individuals who have chosen dishonesty over integrity. Chikalatachi chikutero. Ngakhale chikuonetsa kuti akuyankhula mukalatayi ndi mayi Kaliati, koma chalembedwa pa tsamba lawo la mchezo la UTM. Ndipo kalata ikupitirira motere: ndi mayi Kaliati ino ndiye kuti akuyankhula pamenepo tiyapanga koti. I want to categorically state that the letter in question is not mine. The tone, language, and the overall presentation are vastly different from my writing style. The childish and unprofessional nature of the statement is evident to everyone familiar with my work. This practice of fabricating documents and attributing them to others is not only unethical but also harmful to the public discourse. It undermines the principles of truth and transparency that are essential for building a justice society. I strongly condemn these actions and urge those involved to reflect on the damage they are causing. Resulting to lies and deceit, it is a sign of weakness and desperation. If you have concerns or issues, let us address them honestly and constructively, rather than hiding behind forged statements. To the public, I urge you to remain vigilant and question the authenticity of information before accepting it as fact. Let us all work together, uphold truth, and reject the tactics of those who seek to divide us through falsehood. Chikalatachi chalembedwa motere pa tsamba lawo la mchezo la UTM pa Facebook. Koma chikalatachi anthu akudabwa nacho kuti chikalatachi sichinalembedwe paliponse ndipo sichinazungulirenso masamba a mchezo, koma ndi omwewo a UTM pa tsamba lawo lenileni achitulutsa chikalatachi, ndipo chikalatachi sichinalembedwe kuti force. Kodi amayi Kaliati awachotsadi Nchipani? Tiyembekezere zotani? Tapangani subscribe ku AMTV kuti tikupatsireni zambiri zokhuza nkhani imeneyi yakuchotsedwa Nchipani kwa mayi Kaliati. Inu maganizo anu ndotani? Taonani leta imeneyi sinalembedwe kalikonse kuti ndi ya fake, koma pa UTM peji lawo angoposta amene ililimo osalemba kuti fake, iwo angotsutsa kuti nkhani ndi yabodza. Choncho taonani ma comments amene ali pa UTM pa tsamba lawo lenileni la verified ndi ma comments amene akuvumba. Anthuso nawo ali odabwa kuti chikalata chimene chikodi chachokera kuti. Kodi inu maganizo anu ali pati? Chikalatachi chabodza kapena ndi nkhani chabe zokuti zitumbukira madzulo uno? Tapangani subscribe kutsamba lino kuti mdzulo buno tikhale tikukupatsirani tsatane.
Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.